Wow, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan hewan berlumpur. Wow, sangat kotor berlumpur sekali. Oke teman-teman, ini semua mainan hewan ya. Di sini sudah ada keranjang. Ayo kita kumpulkan semua mainan hewan ini ke dalam keranjang ya. Wadidaw, hewan apa ini teman-teman? Wis, orange color. Wow, yellow color. Widih, red color. Wadidaw, ini blue color. Mantap teman-teman. Wadidaw. Widih, mantap. Wow, keren-keren sekali teman-teman. Oke, semua mainan hewannya sudah kita kumpulin. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainan hewan berlumpur ya. Kita mulai dari yang ini teman-teman, orange color. Widih, langsung bersih. Ada seekor jerapah. Mantap. Oke teman-teman, yang ini selanjutnya ya, red color. Wadidaw, seekor kerbau. Lucu sih. Oke teman-teman, kita bersihkan mainan ini ya. Wow, orange color. Widih, ada seekor kucing Tom. Wah, kucing lucu teman-teman. Widih, hewan apa ini? Red color. Wow, ada sapi belang. Hehehe, mantap. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wow, green color. Keluarlah seekor kuda. Wis, mantap. Oke teman-teman, blue color. Widih, seekor singa. Beautiful. Nah teman-teman, kita bersihkan yang ini ya. Besar sekali. Kira-kira hewan apa ini? Wow, sudah bersih teman-teman. Yang ini seekor zebra. Nice, keren sih. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Yellow color. Muncullah seekor buaya. Mantap. Apa ini? Wow, ada seekor ayam. Oke teman-teman, kita lanjutin bersihkan hewan ini ya. Wah, sangat berlumpur. Wadidaw, ada seekor cheetah. Wow, amazing. Ini selanjutnya teman-teman. Wah, besar sekali.
Wih, lihat teman-teman. Yang ini seekor gajah. Wih, mantap. Oke teman-teman, ini selanjutnya ya. Seekor kuda Nil. Widih, mantap. Yang ini hewan apa ya teman-teman? Ternyata seekor panda. Nice. Ini selanjutnya teman-teman. Widih, ada simpanse. Gokil sih. Ini selanjutnya teman-teman. Hewan apa ini ya? Wadidaw, ada seekor harimau. Harimau putih. Nah teman-teman, red color. Hewan apa ini? Wow, ternyata ada seekor unta. Jambo the camel has 5 humps. Jambo the camel has 5 humps. Jambo the camel has 5 humps. Nice. Wow, ada lagi teman-teman. Seekor kangaroo. Nice, good. Oke, ini selanjutnya ya teman-teman. Wadidaw, seekor ular. Nah, oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Keluarlah seekor bebek. Beautiful. Wow, berlumpur sekali teman-teman. Yang ini seekor sapi teman-teman. Wow, ini benda apa ya? Wehehe, ini palu Thor. Senjatanya superhero Thor. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Seekor hiu. Nah teman-teman, semua mainan hewan berlumpur sudah kita cuci bersih. Terima kasih yang sudah menonton. Dadah.